Wel, mae John Phillips a'i wraig Heather, da fi fan hyn yn cylch y gwartheg Limosan. John eleni rhag yma'n bwch mewn gwrando gynharach sy'n cadeirydd y Cymdeithas y Limosans. A Heather, wrth gwrs, sydd yn neud pob peth pan fi John yn methu bod na. Ie, mae swnio'n debyg iawn yn dweud. Wel, John, i chi wedi cael sioe bod belled leni fan hyn. Fel arfer gwartheg da yma. Ydy, o'r teg, mae wedi bod yn dipyn o sioe. A mae'n dangos mae mlogedd ma'n mae'r dyrfa sydd o ymgylch y Cornel Bachyn bob blwyddyn llawn. A wym se torri dy galon di de, John. Ond cofiad i'r y Cornel un, mae yna 4 coeden yma. So'n i'n gweud ni. A mae awyr fach neis par y gwres fawr yma. Wel, nawr te, lle da ni wan, da ni'n tynnu at y terfyn efo'r... Ni gyda'r pencampwriaeth yr Rai Fenwod. Female champion. Ie'r Ysgol, mae yna fechod a seis yma. Wel, ar y ddylchog, mae Berniad erbyn hyn jyst yn tynnu fewn yn diwedd, mae wedi gweld pob beth. Wedi gweld nhw yn yr dosbarth yn dyfa, nawr maen nhw'n Mae rhaid cyfaddau cyntaf bob dosbarth yn dod. A fe wedi gweld nhw, a sgwrs mae fe yn go agos yn gwybod beth mae fe eisiau yn diwedd, chybod. Ond mae'r olygfa yn fendigedig. Yes, Manuel. Os na dipyn o sioe ar ôl da chi leni, John, mae nawr yn fus gorffennol. Ydy, mae'n, wel, wythnos i dydd Gwener, mae'r siow fawr gyda ni Limosan lan yn Carlywerydd. Oes, mae'n digwydd bob 5 mlynedd. So mae rhyw 200 a hanner, wel, rhyw 300 a hanner o i gyd, rhyw 200 a hanner o pedigrees a... Lle mae'n mynd? Oedden gobeithio, oedden. Ddoen o'ch chi? Ar y teg. Os na ddim rhywbeth mawr yn Iwerddon, Wyn? Cymdogion da yn ni'n edrych ar ôl y stoc etre. Na sy'n talu mewn byw mewn tegwledig. Ie, gywir. So chi fyw yn dinas fawr New York, a ddwch chi'n mynd abo boi drws nesa? Na, chi'n iawn. Os mae... Cymdogion gwych. Conference y byd yn Iwerddon yn mis Awst. O, hwnnw sy'n yn Ie, mae hwnnw'n digwydd bob 2 flynedd. Wel, rhaid i flynedd. ni fan ni, fyd e? O fydd. Nawr te, dyred i gymryd lawr o'n unor i weld beth sy'n digwydd fan unor. Mae'r beirniad wedi tynnu nhw at ei gilydd. Mae llo da iawn dar un gyntaf, co. O, na hir fiwch. Na'r fiwch o'n i'n siarad yn gynharach yn y 140 o filoedd nath i llwy. Ie. Ie. A llo da i nawr y fyd. Oes. Tidir sy'n ail fyna? Pwy sy'n fyna na? Fe chi'n alw Llyr Hughes o... O, Sir Fôn! Ie. O'n i'n siarad ei dad bod yma tiwech y gloch yn y gwesti. Una fe. Ie. O, ma'n hw. Mae wedi cael diwrnod da iawn. Mae wedi ennill yr is-bencampwriaeth yr teirw iau. A wedi nawr mewn yn yr... Go dda. Mae'n un nefyd. Wath o blynydde mawr yma nhw wedi gychwyn. Nagos. Wy'n cofio weld e'n Ffrainc yn un o'r sioe mawr ac oedd e'n dweud. Na chi. Mae na i freidau oedd cael y Limosans os gallai fe cael pethau weithio yn de. O, mae'n braf o beth. O, mae'n braf bod yr fechgyn chymod lleol os oedden nhw'n dweud. Debyg iawn. A mae hi'n bod wan. Efo'r bridiau mae gyd mae'r Cymru wedi agor mas. Odyn. Oedd yr hwsmodd nieth dan nhw'n gwrdd cwmen os oedden nhw eriod. Bach yn swil felly? Wel, chybod. Sy'n eisiau bod yn rhy hir llig yr gyn. Mae'n help. Hen beth ofnadw fo gweud sori. Mae'n dyn ydi. Wedi, mae'n dod weithiau. Wel, na ni. Mae'r fiwch yma yn fiwch a hanner os am nôl ymlaen yma ni. A mae'r beirniad yn un parchus. Mae mewn siw 3. Wedi, mae siwr yn chwysu ti fiwn siwr o fod ar nosgod a chwbl lan. Siwr o fod. I gael bored gresog. Ond dwi'n camol y sioe fawr. Chywod, dos ddim mynd â siorts ar ryw ddillad ffwrdd â hi i'r cylch. Mae eisiau dangos barch yn oes e. Os mae eisiau dangos y safon yn oes e. Mae chi di... Bobl wedi mynd yn drafferth o fwyd o'r gwartheg, mae troi nhw allan. Lle beth ydw ni roi parch i gwylio nhw? A'r cydystad leiwyr rwy'n yn gwisgo tei bob un. Yr un sgwrs ni. Sgwrs ni. Wedyn ni bod e'n pwslo rhwng yr rai ifanca neu'r un rai hynny. Wy'n credu bod e'n reit gyfforddus a beth sydd ar y brig, dwi'n
gwrs, dyma i dwrno nhw, ynddo fe, chybod, da. Os na nhw gamgymeriad, dyn nhw eisiau hwnnw fod yn bwriadol o gwbl, ond mae'n bwysig i bod nhw'n cael y cyfle ar amser. Dwi'n licio'r tro sydd ar fywch yna. O, mae'n bris mawr, 140,000. Odi. Rwy'n nadw am dar hwnnw de. O'n i'n gweld o'r corslwyn nhw'n un yn y genedlaethol. Do. O Aberangell, o Chanteth. Ar ei mae wedi cael. Na'r fywch wedi cael ei te. Bydd hon yn fywch ofnadwy yn y pencampwriaeth. Y power, da chi nhw se. O. Sydd hon mynd ar overall yn iawn. Ond mae hon yn fywch neiswyd. Any judges have got appointments for the 1 o'clock? Mae'r bobl mae wrth i bod yn hwnna. Pwy sy'n perchen hon ar te? Mae rhwng dau, mae gyda Paul Dawes yw'r boss ar Dinmor, a Richard Bartle a'i bartner myna wedyn. Maen nhw'n hanner siar yn y fyw. Perchen y lle a'r ffocman. A mae ffarm na lawr yn un ffordd o'r ffermydd y fe. O, mae stad Wel, dyna ni. Heb i ail na lawr. Dyna ni wedi cael gwireddu fan hyn yn teimladau wrth weld y fywch arbennig yma. John, chi'n cofio hyn o i? Schumann Gresia. Schumann Gresia. A mae'n cytuno. Mae iawn y dydi. Ardylchog, dewch nôl mas law. Mae yna fwy o'r ryfeddodau y gwartheg ar gael i chi. Edrych mlaen i'ch hwnnw chi.